Toe faatalofa atu Talafou i le isi lenei ona faaopoopoga usi mai e le faafofoga. E 10 aso e amata mai le aso e faamaonia ai le faitauga aloaia le faaiuga o le faiga filifiliga a le atunuu, le avanoa e mafai ona faaulu se tagi a se sui na tauva i le faiga palota e faasaga i se tasi o sui pe afai ua soli Tulafono o Faiga Faatosina. Peitai e oo mai le aso e le i faamautinoa mai Vaega Faaupufai e lua le i ai o ni tagi e faaulu atu le Faamasinoga. E na faailoa e se paaga faamoemoeina a Talafou mai le Vaega Faaupufai a le HRPP e ono tele le avanoa e mafai ona faaulu atu ni tagi a sui a le Vaega Faaupufai i le Faamasinoga. Ua fautuaina le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Afioga i le Komesina o le Ofisa o Komisi o Faiga Palota, ina ia alofa e silasila totoa i le malosi o le aufaigaluega a le Ofisa ina ia faatumauina le atoatoa lelei o le mafaufau talu le faalevaleva o le galuega o le faitauina po o le siakiina o faiga palota a le atunuu, lea o lo o matauina i luga o upega tafailagi i le amata mai le taeao ma oo atu ai lava i le vaveao o le isi aso. Saunoa foi Tuilaepa ona ua i ai nisi mea sese mai le aufaigaluega, ma e fautuaina ai le Afioga i le Komesina ina ia faasolosolo malie le galuega ona e le faigofie le maua o le malosi ma le atoatoa i le mafaufau e faatino ai. O nisi o ata o lo o i luga o upega tafailagi, lo o vaaia ai le fola solo o le aufaigaluega le momoe i le vaivai, atoa ai ma le tautuli momoe i luga o laulau i le faatinoga o le galuega. E tea le 5 i le afiafi le aso lona lua o le faitauiga aloaia o palota a le atunuu, ae feei ma alalaga fiafia nisi o le aulagolago mai i le afioaga o Lepea, na lagolago i le sui tauva i le afioga ia Faumuina Papo Soanai Oeti, ina ua maea le faitauga aloaia o palota a le itumalo Faleata muamua, ua manumalo i palota e 1466, sosoo atu i ai le tasi o sui o le HRPP sa tauva foi e 1427, lona tolu i ai le sa seei le nofoa o le itumalo, Manuleleua Paletasala Talitau Tovale, e 1423 palota nei e maua, ma le sui tutoatasi, Tomaaga Uaune Mikaele Kelekolio Une, e 406 palota nei e maua. O Faleata numera 1 e aofia i ai ia afioaga o Alafua, Lepea, Lotopa, Pesega, o Moamoa ma Moamoa Fou, Seesee, Tuaefu, Tuanaimato, Sinamoga, Vaimoso, Ululoloa ma Vaitoloa. Ua faailo le fesoasoani a le Malo o Ausetalia mo atunuu o le Pasefika le ofoina mai o le $1 le miliona tālā e fesoasoani ai i le malosi o le pepesi o le faamai o le dengue fever e pei ona o latou faailoa ua ese atu le tulaga maoae lea ua i ai i le taimi lenei nai lo le tele o tausaga ua mavae i le faamai lava lenei. Ma o Samoa lava ia i le gaoioiga a le soifua maloloina e pei ona faailoa e le sui faatonu sili o le Matagaluega Tagaloa Robert Thompson, o lo o tuuina atu lava faasilasilaga ma lapataiga i le atunuu ina ia aua ne i toatele nisi o le atunuu e aafia i le siama lona lua o le DENV 2 o le faamai o le fiva ponaivi e fai si ogaoga tele, ae o taumafaiga a le soifua maloloina lava ia i le taimi nei. O le taimi nei o lo o lava ia tatou vailaau ma fualaau mo le togafitiga o le dengue fever. Ia aua mo le silafia pei ona alu atu pea faalauiloa, o le dengue fever e leai se togafitiga. Ia o le tele lava o tatou fualaau lea e faaaoga i le taimi nei o le Panadol, o le ma o lo o lava le tatou supply i le taimi nei. Ma o lo o fautuaina malosi e le soifua maloloina afioaga uma mai Apia e agai atu i le malae vaalele i Faleolo. O vaega ia o lo o pito i sili ona palasi i ai le mamafa o le toatele o i latou e aafia. Ma e ao lava ona mataituina vaega uma e tineia e tau tuufua ai le namu ma faaaoga vailaau e fanaina ai le tino e puipui mai ai le fanau lea ua toe foi i aoga mai le uiina e namu o lo o feaveaia siama. Ma ua savalivali atu lava le aofa'i o le atunuu ua aafia i le fiva ponaivi i le 11,000 atoa ai ma fanau ua maliliu ai. Ua faamaonia mai e nisi o aoga i le toe ae ai o aoga i lenei vaiaso, e le o ae uma atu le fanau o lo o i ai lava nisi o lo o faataotolia o lo o aafia i le faamai o le dengue fever. O tala fou ia, manuia tele lenei aso i si o tatou atunuu, faasoifua ia.